Zoo siab rau ib tsoom phooj ywg Hmoob thoob ntuj. Ntawm no kuv Vam Choj Vaj nyob Ohio na. Hnub no kuv yuav los teb ib tug phooj ywg uas ib txwm ua phooj ywg nyob rau YouTube no lub npe tias Ntsis SKC los yog Ntxawg Xyooj. Cov lus nyiaj lus kub tuaj qhia peb cov Hmoob Amelikas ob zaug peb caug kom ceev faj, nrog rau peb tsoom ntxhais uas nyob rau lub teb chaws Nplog, cov zoo nrog rau cov phem. Tiam sis yog koj yog cov zoo txhob raug koj, koj yog ib tug ntxhais phem mas mam raug koj na. Rau qhov niam no lub teb chaws Nplog mas muaj niam tais Tooj Kub thiab yawm txiv Tooj Kaus, maiv nyiaj thiab maiv lauj coob kawg nkaus. Tsis paub hais tias yog muaj nkauj fa thiab nkauj nrauj, thiab nkauj tso thiab nkauj les yuav mus coob tag npaum li. Xyoo 2019 los txog rau 2020 no, raws li kuv paub thiab kuv xav hauv no, cov nyob hauv teb chaws Nplog muaj tib tug yog txiv tso lub ntiaj teb tseg, txiv mus rau ntuj ceeb tsheej xwb. 95 percent yog cov nkauj fa thiab nkauj les. Yog li hnub no nej yuav tau los mloog peb tus phej ej Ntxawg cov lus nyiaj lus kub es coj tuaj qhia koj thiab kuv peb ua neej es koj txhob chim os, mloog na. Ntawm no yog nws cov lus nyiaj lus kub qhia nej thiab peb xwb os. Thaum kws koj has kag puab lub npe tawm ces koj muab kag dlaim dluab coj tuaj qha kag has tas tus zoo li nuav hab no mas txhaj le lom zem na. Ho yog koj has lug lug xwb no ces sawv dlawg tsis pum ces tsis lom zem ne. Xav kom pum hab no ne. Tab sis kuv paub has tas cov kws hu tuaj kom koj ntshav tus hlub nyob teb chaws nuav ces yog tub cov kws ua li puas tab kuv has ntawd, tus tsaj tus txhu puab twb tsis kam puab lub cev tso tum lawm hab os, zoo li tus dlev mub lawm xwb na. Mas kom koj paub tas cov kws yuav tham peb Hmoob Meskas ces yog tub cov kws nkauj seem nkauj so, puj laib puj cuam, puj lab puj cuam no lawm xwb. Ho cov kws zoo zoo nkauj hab cov tsim tsim txaj ces Hmoob Nplog muab fua ua ntej tag. Tsis tas li ntawd na, kuv pheej hnov puab cov Hmoob Nplog puab has tas yuav kom peb Hmoob Meskas tau quas puj zoo mas pais txug tid yuav tsum pais noog neej noog tsav noog kwv noog tij, tus twg zoo mam li yuav. Qhov nuav tsis muaj tseeb na. Peb mus txug tid kag xwb ntag, yuav has kwv tij na, yawm thaub tsaav tsheb ntawd tub ntxub peb lawm na. Yawm thaub tsaav tsheb ntawd mus ti nkaus rau tej kwv tej tij tej neej tej tsaav suav dlawg yeej ntxub peb tag tug na yawg. Koj pais noog puab mas puab qha cov puj laib puj cuam, puj lab puj cuam nkauj seem nkauj so rau peb xwb na. Luag tej ntxhais zoo ntxhais tsim txaj, luag yuav lam mus qha rau yus na, cov Hmoob tid na. Txhob mus npau suav kag. Lub lug kws puab has tas kom peb moog tid, peb moog noog kwv noog tij, saib puab has tas tus twg zoo tus twg tsim txaj ces peb mam yuav txhaj le tau tus zoo. Lub lug nuav mas puab lam has kev nab kev tas xwb os. Puab cov Hmoob tid mas sab phem tshaj plawg. Koj mus txug tid koj mus ntshav, koj mus ntshav koj xwb no mas txhaj le tau tus zoo ho yog koj mus noog puab ces puab qha cov puj laib puj cuam rau koj xwb na. Qha li no rau mej paub os. Cov Hmoob tid mas qha ncaaj rau mej has tas ib yam li kws muaj ob kwv tij na. Es peb Hmoob Meskas pais, peb Hmoob Meskas pais yuav tus tij laug tus ntxhais lawm na, mas tus kwv tseem tuaj tshev hab na. Tus kwv tseem tuaj has tas ua li cas tsis mus yuav tus kwv tug, tij laug tug mas nim yog puj laib puj cuam xwb. Yuav tsum mus yuav tus kwv tug, tus kwv tug ntxhais tsim txaj ntxhais zoo. Nug nam nug txiv has no lawm. Puab khib npaum li nuav na. Es yog le puab muaj ib tug ntxhais zoo puab yuav le caag qha rua peb na? Puav dlev tag tag na. Ces npawg Vam Choj, yav noj tso sau yog tas koj ua tau mas thaum koj qhauj ces koj yuav tsum muab puab daim dluab rau peb saib hab seb yog tus zoo li caag hab no na. Tab sis tsuas yog tub coj txiv me pwb txhaj le mus tham cov kws koj muab tawm ko xwb lauj. Peb cov tuab neeg ntse ntse li kuv tus ntxawg no mas kuv tsis tham. Tus twg kuv yuav yuav mas kuv mus ntshav kuv xwb. Cov zoo li yog aib no na. Ntshav tus kws txom nyem tshaj plaws kaum nav. Cov yog aib npwb npwb. Tshuaj txhuam nav txhuam, khua ze too txua dlaaj tsuv ho. Ib tug ntawv Nplog tsis paub, ib tug ntawv Moob tsis paub, lub xuv tooj los twb tsis muaj kov li mas tus nuav lawm tus kuv yuav na. Cov aib npwb npwb li tus yog no mas thiaj li mus tid xwb os, nej hnov yog lo lus no los? Ok, muaj lus dab tsi kuv mam rov qab los qhia no na. Tham nraug, ib xyoos xwb koj txhob rawm maj tham nraug. Es no txhob rawm maj tham nraug ua hluas nkauj ib xyoos hnav khaub ncaws tsis tshim nyob tso mam yuav txiv lawm, kuv yeej tsis txwv tsis txiav koj ntag, tab sis kav tsij ua hluas nkauj ob peb xyoos txiv tso mas no. Kuv yeej hais ntawd rau nws ces nws tias es nws twb tsis tham, tuaj ces nws pheej lam nyob xwb no na. Nws hais ntawd nws twb tsis nyiam no na, nws hais ntawd rau kuv na ces kuv tseem ib nyuag zoo siab zog. Es koj niag ntawd yog Hmoob Vaj los? Ces kuv tseem ib nyuag zoo siab zog ces kuv tseem no mus xam vam na, kuv tseem mus khiav kuv daim npav xab pauj na, ces kuv tseem mus ces mus thawj hnub ces ib yam li tias lawv tseem ntaus ib lub thwj xwb, lawv tsis ntaus ob lub na yom, mus nais npab ntaus ib lub thwj xwb ces kuv rov qab los ntaus lub thwj no ces kuv rov qab mus dua lawm no na. Ces hmo ntawd tuaj nrog nyob ces kuv twb nyuaj siab, kuv twb noj hmo pem tag kuv twb nyuaj nyuaj siab ces kuv no twb hu los rau nws tias me ntxhais, koj nej puas tau pw na, puas tau noj hmo na no na. Ces nws tias peb twb noj hmo tag, koj puas muaj leej twg tuaj nrog koj nyob na? Niag Hmoob ib rov qab tuaj no, kuv tias koj hu rau los? Kuv tsis hu a, nws tuaj nws xwb a no. Ces kuv tias muab ntiab mus tsev na, muab ntiab mus tsev, txhob nyob lig lig lawm, muab ntiab mus tsev no. Ces nws twb tias aw no na, twb tias aw no ces Ib tsoom mloog, teb chaws Nplog mas 13 xyoo thiab 14 xyoo mus yuav txiv na. Ces lawv mus yuav txiv txog 19 mus rau 21 ob xyoos ces lawv ua nkauj fa thiab nkauj lem rov qab los. Tiam sis yeej muaj ntau ntau hom nkauj fa thiab nkauj lem, cov txiv caj nees thiab txiv tsis paub khwv nyiaj ces txom lub nyem txom lub nyeej ces lawv thiaj tig rov qab. Hnub no cov lus no yog ib co lus hais rau peb cov Hmoob Amelikas kom nej nqa nej thooj faj xwb. Cov uas zoo li tus uas GSK no mas nws hais tias nws tsis mag no na. Tiam sis cov uas tsis zoo li nws mas thiaj mag no ces nej twb pom nej twb hnov lawm. Koj txhob khib os ib tsoom phooj ywg. GSK cov lus nws yog ib co lus nyiaj lus kub rau koj thiab kuv peb thiab. Kuv niaj hnub hais no los yog kuv muab cov lus nyiaj lus kub los hais rau peb xwb. Kuv tos cov ntxhais tim ub tuaj mas yuav kom lawv tso duab tuaj ces nws ntau dhau lawm thiab lub sij hawm tsis txaus. Tiam sis txhua txhua tus ntxhais tuaj rau hauv no ces nws yuav tsum muaj nws tus fev, nws yuav tsum muaj nws daim duab, nws yuav tsum muaj nws tus xov tooj. Ces thaum koj hnov lub npe no nyob rau lub zos no no ces koj xav tau ces koj noog kuv tias niam nkauj nrab los niam nkauj xwb no ces kuv mam muab rau koj xaiv seb koj nyiam tus twg, ces kuv mam muab tus fev muab tus xov tooj rau koj xwb. Yog ib tug ntxhais kuv yuav tso ib daim duab, ib tug laus nraug kuv yuav tso ib daim duab, ib tug nkauj nrab kuv yuav tso ib daim duab, ib tug nkauj xwb kuv tso daim duab ces koj thiab kuv peb lub sij hawm yuav ntev. Dhau li ntawd los cov tim ub xyoo 2019 muaj ntau tus ntsib teeb meem lawm. Niag hluas nraug yog niag nraug deev nraug les xwb na. Tseem mus hais rau tus hluas nkauj hais tias koj tso koj lub npe li no mas koj dag kuv lawm mas kuv yuav tuag no. Niam thiab txiv hu tau tuaj hais tias thov lauj, koj muab tshem lauj, rau qhov niag tsov tom ntawd cia li yuav tuag rau peb tus ntxhais, tuag tsis tau ib sim neej, tab sis tuag rau lub hauv xwb, tuag tsis tau rau lub saud. Ib tsoom phooj ywg, yog nws tso npe lawm ces nws ntshai ntshai ces nws xav muab ua lem kom tau tua saud tua hauv xwb. Qhov tseeb yog qhov no na. Ib tsoom ntxhais, hnub no kuv muab nej los tso rau qhov ntawm no, tso npe tuaj xaiv txij xaiv nkawm thiab tso nej lub npe rau hauv no nej mloog seb puas yog li nej niam nej txiv los yog li teb chaws Amelikas cov laus nraug hais los yog nej niam nej txiv tim nej tham. Feem ntau nim no nyob teb chaws Nplog mas kuv tsis paub hais tias ib tug nkauj xwb twg no mas nej hais sau li teb li chaw ces li teb li chaw ces 5,000 nce rau 10,000 na. Tab sis hnub no tus dej nab qhab nab khoom yuav tu tiag tiag, Suav muab toov 89 lub pas dej tauv, Nplog los kuj toov yuav tu na. Ces txoj kev uas nom tswv Amelikas Nplog lawv txiav visa tsis muab tuaj lawm ces nej yuav tau tig rov qab los mus txog qhov no. Xoom Vib Nais yuav kaw tiag tiag li na. Tshuav khej rau, khej peb, khej ob me me xwb, kuv tus no mam tuaj, kuv thiaj tuaj dhau. Yog koj yog ib tug neeg koj yuav ntxeem mus kom dhau no ntxeev tuaj nraum ub. Hauv lub ntiaj teb no tsuas muaj ob txoj hau ke xwb, ib txoj mus qaum ntuj, ib txoj mus rau Amelikas teb xwb, tsis muaj lwm txoj hau ke. Yog yuav zoo ces koj mus rau pem Suav teb rov los txog, los nyob ib xyoos ob xyoos nrhiav tsis tau hauj lwm, tsis muaj 3000 nce 5000 tsis tau hauj lwm. Leej twg tias mus pem Suav teb los txog xwb mas nim tau mus ua hauj lwm kab xua, hauj lwm thaj mas nrag tsis muaj. Cov ntxhais, koj yuav tau mus ua hauj lwm kab xua thiaj tau mus rau txawv teb chaws ya lub me xya plaub xya ces kawg Amelikas teb xwb. Koj muaj 3000 xwb koj ya tau na. Koj nyob Nplog teb koj muaj 300 leej kim koj ya tsis tau lawm. Mus rau Thaib teb thiab mus rau Nyab Laj teb, Cambodia, Suav mas yuav tau. Cov niag teb chaws ob NU ntawd xwb mas tau. Ho yuav mus rau lub teb chaws vam meej tshaj plaws hauv ntiaj teb no sib txeeb tuaj no ces mus tsis tau. Yog koj mus rau lub teb chaws ntawd lawm ces tus embassy ntawd luaj twm tsis paub lawm es tib lub hnab no tuaj mus caum koj tus txiv xwb los yeej tau lawm ne. Tsuav koj phaj xam hais tias yuav mus Amelikas, yuav mus yuav cov txiv nraug nrab txiv zais plab li kuv no, ces koj muaj percent tuaj na. Ho yog koj mus lwm yam es niam tooj kub txiv tooj kaus, Maiv Lauj thiab Maiv Nyiaj xwb ces npaiv npais. Thaum koj muaj 30 xyoo ces laib mus ua teb ces khawb khawb taub hau nyag nyag li no na. Ib tsoom ntxhais, nej pom kuv siav ob txoj no li cas tam sim no? 7 moo tawm kuv twb mus ua si los na. Xav kom rov qab los pom nej ntag lauj na, ces thiaj li ua zaj no rau nej xwb. Es hnub no na peb ib tsoom phooj ywg Hmoob Amelikas ntsis SKC cov lus qhia rau nej kom ib leeg nqa ib thooj faj. Ho kuv los kuv yeej tias kuv tos lawv tuaj xwb. Tab sis kuv tsis paub hauv lawv lub siab na, kuv paub sab nraud xwb na. Ib tsoom phooj ywg, ces koj nqa koj thooj faj nrog nraim koj xwb. Rau kuv tos txhua txhua tus tuaj mas kuv yeej xav kom ua zoo na. Tab sis koj tus poj niam kawg koj sib yuav kawg tseem sib nrauj tau lawm. Koj tus txiv koj sib yuav tseem sib nrauj tau lawm, 40 xyoo tseem sib nrauj lawm. Es yuav hais tus niag niam txais nta txiv txais peg, niag niam nkauj xwb thiab txiv nraug zais plab na, sib ntsib dua na tsoom phooj ywg. No yog 6 hli ntuj vas thib 20. Ua tsaug rau nej cov mloog os. Phaj tom ntej no yuav hais cov txiv dig muag mus tham niam nkauj cuav, sib ntsib dua, bye.